Tercera parte. La madrastra y sus dos hijas llaman a Cenicienta ocupada en dar de comer a los animales. Deja a los animales, súbenos ahora mismo el desayuno a nuestra habitación. Ya voy, ya voy. Lucifer atrapada a Buffy. A ver si está todo. El café, las tazas, los platos. Aparte, Lucifer, ¿no ves que se me puede caer lo que llevo? Oye, ahora. ¿Qué tonta es esta chica? Coge la ropa sucia, lávala enseguida y luego plánchala. Sí, señora. Todo lo haré y con cuidado. Vamos a desayunar. Está caliente. ¡Uy, pero qué es esto que hay en mi taza! ¡Un ratón! ¡Ay, mátalo! ¡Miau! ¿Pero qué os pasa? ¿Por qué gritando así? ¡No se lo vamos a decir a mamá! Lucifer, ¿quién tiene la culpa? ¿Tú o yo? Las hermanastras están contentas pues su madre riñe a Cenicienta. Yo no he sido, señora. ¡Silencio! Veo que aún tienes tiempo para idear bromas. En castigo fregarás el suelo, limpiarás los cristales, así bañarás al gato, mi muy querido Lucifer.